Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali niŋ ali baadiŋmaa loŋ Musa Sedi. Donc, n si naa naŋ puru n niŋ Gambiyankoolu ye kacaa ɲiŋ diyaamoo miŋ be keriŋ, miŋ ye a loŋ ko a be fo kaŋ dipitewolu la karoo la, miŋ keta ɲiŋ proposed budgetoo ti, miŋ ye a loŋ ko Minister of Finance ye a samba naŋ dipite buŋo to. N lafita foloo foloo, n be dipitewolu tentu la, minnu ye a loŋ ko i fintita naŋ puru ka diyaamu moolu ye, minnu ye a loŋ ko moolu le ye i ke jee, i maŋ i faŋ wara moolu ti, ka a fo ko i be n against kaŋ ne, walla i be diyaamu kaŋ ne. Tumandoo, moolu be kumoolu fo kaŋ ne, n maŋ minnu fahaamu. Dipitewolu, alitelu le ɲanta finti la nuŋ ka n fahaamundi a la, bari ali fanaalu maŋ ɲaŋ na kaŋ faa la. Anduŋ, ŋa kuu le soto ali ye, wo le ye a tinna ŋa ali kii dipite buŋo to, wo le lannoo ti. So niŋ ŋa wo lannoo soto ali ye, feŋ naata miŋ ye a loŋ ko ali ye a je ko bankudiŋolu be a diyaamu kaŋ ne, tumandoo i maŋ a fahaamu, wo to ali maŋ ɲaŋ na jusuboo la, ali ɲanta bankudiŋolu fahaamundi la le. Bari n bi naa miŋ fo la dipitewolu ye jaŋ, kaatu ŋa Honorable Suleiman Saho aniŋ Honorable Kante, n be i tentu la baake, n be i jayi la, ŋa i la diyaamu kaŋolu moyi le. Dipitewolu minnu fanaalu ka a fo ko ɲinnu ka i faŋolu ke ɲaadii le, ŋa i la kumakaŋolu moyi le. Bari nte n bula la i fee. N be a fo la i ye doroŋ ko hani kabi, alitelu le ka ntelu represent, wo to ali ka n represent, niŋ a maŋ ɲaa faa, n ɲanta finti la le horomoo kono aniŋ buuɲaa kono ka a fo ali ye, anduŋ n be continue la wo la le. Honorable Saho, tooɲaa lemu, ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ budgetoo miŋ naata, niŋ kuwolu bee kensunta ɲoo kaŋ, buli wulindoo le be ke la. Anduŋ wo ka ke simple majority le ti. Anduŋ bee ŋa a loŋ ne ko NPP la dipitewolu, wolu le siyaata dipite buŋo kono. Niŋ feŋ wo feŋ naata, a ɲanta ke la karte fayoo ti jee, buli wulindoo ti doroŋ, ŋa a loŋ ko niŋ i ye a tara ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko itelu ye a muta ko wo le be diyaa la mansakundaa ye, ŋa a loŋ ne ko wo kuwo be tambi la le, ali te kuu noo la wo to. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko ɲoo saboo miŋ ka ke puru ka ali la hakkiloo fo, ka balaŋ kuwolu la, ŋa a loŋ ne ko ali ka wo ke le. Ŋa wo bee loŋ ne. Ŋa a loŋ ne ko budgetoo biriŋ a naata, ali ye katakuwolu bee ke le, puru kuu jamaalu be jee, puru wolu ye talaa, anduŋ ali ye katakuwolu ke le, puru jaatakendeyaa bundaa si beteyaa, ali ye katakuwolu ke le, puru agriculture si beteyaa, ali ye katakuwolu ke le, puru karambuŋo bundaa si beteyaa, ali ye katakuwo ke le, puru Gambiya diŋolu la baluuɲaa si beteyaa, ŋa a bee kalamuta le. Ŋa a loŋ ne ko ali ye wo katakuwolu ke le, kaatu ali ka kacaa le dipite buŋo to, majority niŋ minority le ka tara jee. Majority ka ke muŋ ne ti? Miŋ na dipitewo siyaata. Minority wo lemu miŋ la dipitewolu maŋ siyaa. Ŋa a bee loŋ ne. A maŋ ke ko n maŋ a loŋ, ŋa a loŋ ne. N sejinta jaŋ ŋa muru naŋ. Ali si hakatu, audio ɲiŋ fenketa. Yoo, n muruta naŋ koteke, nte loŋ Musa Sedi, puru ka tenturoo murundi dipitewolu ma minnu ye a loŋ ko i fintita ka kumoolu seneyandi moolu ma. Honorable Kante fanaŋ n be a tentu la, n be a jayi la. Ali la diyaamoolu, ali ye minnu ke, tooɲaa n maŋ i bee je, bari ŋa a loŋ ne ko ali ye balaŋ kuwolu ke le. Ali balanta kuu jamaalu le la, bari semboo te ali bulu. Wo semboo mu muŋ ne ti? Wo lemu ali maŋ jamaa soto puru ka a fo ko alitelu le la kaŋo be loo la. Jamaa be karoo miŋ na, wo lemu NPP ti. Niŋ wo bota jee, niŋ i ye a tara, hani i ye a tara ko alitelu niŋ NPP kaaɲanta, fenke, Fabakary Tombong Jatta le be a decide la. Ŋa ɲiŋ bee loŋ ne. Ntelu la kumoolu be daamiŋ, n lafita ali ye daamiŋ fahaamu, wo lemu ɲiŋ ti ko, Speaker, Deputy Speaker, Majority Leader, Minority Leader. wolu la budgetoo miŋ ye a loŋ ko a be budgetoo ɲiŋ kono, finance minister maŋ wo dadaa. Wo budgetoo, minority leader, majority leader, deputy speaker aniŋ speaker, wolu le siita ye wo budgetoo dadaa, aniŋ clerk of the National Assembly. Biriŋ i ye ɲiŋ dadaa, niŋ i ye a je ntelu banku diŋolu aniŋ minnu ye a loŋ ko i ye bankoo kanu, n na balaŋo be keeriŋ ɲiŋ dulaa to, n be alitelu dipiteolu bee dooyaa kaŋ ɲiŋ dulaa la, wo le mu ɲiŋ dulaa ti. Fabakary Tombong Jatta la kodoo lafaata ka bo 600,000 ka taa fo dalasi miliyoŋ 1, dalasi 500,000 aniŋ feŋ. Wo lafaata over 130 something percent. Seedy Njie as the deputy speaker, wo fanaŋ taa lafaata. Wo mu ali la saŋo joo le ti, ŋa a bee loŋ ne. Wo mu annual salary le ti, saŋo la joo, ŋa a bee loŋ ne. Je majority leader taa lafaata. Wolu la kuwo maŋ moolu tereŋ, Seedy Njie, Dilley Tunkara, Fabakary Tombong Jatta, wolu la kuwolu maŋ moo tereŋ. Miŋ taa ye moolu tereŋ, a dimiŋ niŋ a warata, wo le mu minority leader. Niŋ wolu ko, hani ye a tara itelu le siyaata, i balanta, i ko i be i la joolu lafaa la le, puru ka wo ke kayitoo to, i ɲanta ate la balaŋo kalamuta la le ko ate maŋ soŋ wo kuwo la. Ate be doobaalu le ye jee. Kaatu a bota doobaa patiyo le to. Bari n nene maŋ a moyi a la, anduŋ ate le marata FPAC la, because ate le mu wolu fanaŋ la head ti. Ɲiŋ dulaa le mu ntelu la balaŋ dulaa ti. Niŋ i ye a je Gambia bee be Tuma Njie fo kaŋ, ŋa a loŋ ne ko Tuma Njie ye miŋ fo, ali bee te ali daa seyindi la noo wo kaŋ. Wo kuu kiliŋo le be ali bee bulu, anduŋ ali ye Tuma Njie support wo kaŋ ne, a ye wo kumoo miŋ fo, alitelu minnu ye a loŋ ko ali be minority caucus. Ŋa wo bee loŋ ne. Bari Tuma Njie le ye a yitandi, a ye a fo. Ali te muru noo la Tuma Njie la kumoo kaŋ, bari ali fanaŋ ali si wuli noo le, niŋ ali la diyaamu waatoo siita, ali ye a yitandi ko Tuma Njie ye ɲiŋ miŋ fo, ko ntelu dipitewolu la joo la, niŋ n na alawansoolu la karoo la teŋ, n be Tuma Njie fee jee le, a maŋ ɲaŋ na ka ke, bari n buka wo moyi ali la. Niŋ ali ye a fo fanaŋ, ali ye wo fo ali dammaŋolu la voting dulaa le to, ali maŋ wo yitandi jamaa la. Ŋa a loŋ ne ko ali balanta le budgetoo kono, kuu doolu be jee, i ye i safee budgetoo kono, wo loŋ president la kuwolu niŋ kuu jamaalu be jee, ali lafita le i ye jaŋ kopoti, i ye a laa jaŋ kaŋ, ŋa wo bee loŋ ne. N be daamiŋ na, wo le mu ɲiŋ moo naanoolu minnu ye a loŋ ko i ye tilimbariyaa to joo lafaa ke. Niŋ ɲiŋ moo saboolu ye a ke, wolu d'accordta a la. Alhaji S Dabo miŋ be jee, wo maŋ ɲaŋ na soŋ na nuŋ wo la. Ɲiŋ dulaa loŋ n na problemoo. Anduŋ alitelu dipitewolu bee, hani saayiŋ, moo te jee miŋ ye wo dulaa explain noo moolu ye. Alitelu dipitewolu. Honorable Sulayman Saho diyaamuta le, ali maŋ jee fo. Ali ka main budgetoo le fo moolu ye. Ŋa a loŋ ne ko wo main budgetoo tilimbaliyaa le be wo to. Sidiki Keita la tilimbaliyaa le wo ti. Bari ntelu be ɲiŋ dulaa miŋ ma, wo le mu Fabakary la joo, Seedy Njie la joo, Billey Tunkara la joo, Alhaji S Dabo la joo. Ɲiŋ moo saboolu taa maŋ tereŋ, bari Alhaji S Dabo wo la kuwo, wo le ye Gambia bee tereŋ. Ɲiŋ ne mu moolu la problemoo ti. N lafita jee le moyi la, ali je, ali fanaŋ ye jee condemn. Niŋ ali maŋ soŋ nuŋ wo joo la, walla a talaata, n lafita le ali ye loo podiumoo to, ali ye a fo moolu ye. Moolu le ye ali sii jee. Ɲiŋ ne be diyaa la Gambia diŋolu ye. N te soŋ na moo ye bula ali la, n te soŋ na moo ye kaŋo laa ali la. Bari wallahi, ɲiŋ ntelu fanaŋ la right le mu ɲiŋ ti ka ɲiŋ yitandi ali la ko bankoo kaŋ kuwolu be taa kaŋ ɲaamiŋ, ali ɲanta balafaa la banku diŋolu ye le. N baariŋ musoo miŋ ka fintita, a diyaamuta, a ye diyaamu kende le ke, ka Tuma Njie jayi, a naata kuma doo fo ka a yitandi ko itelu la dipitewo miŋ bota Busumbala, ko wo la kuwo ye itelu tereŋ ne. Hani n baariŋ musoo, wolu ye i la dookuwo ke le. Bari dipitee buŋo fanaŋ be ɲaamiŋ, a ka taa karte fayoo le la niŋ i balanta ɲoo bulu dulaa to. So hani i siyaata moo kiliŋ, miŋ siyaata, kuwo ka taa wo le to, anduŋ ɲiŋ opposition, ɲiŋ NPP nkoolu le siyaata. N na moolu ka balaŋ ne. Bari n na balandulaa be daamiŋ, wo loŋ muŋ ne ye a tinna Alhaji S Dabo be lafaa la ɲinnu kaŋ, pour que itelu la joo lafaa, ɲiŋ ne mu n na dulaa ti. Ali m bee ŋa n daa tiliŋ wo le dulaa la, ŋa n daa tiliŋ Alhaji S Dabo la, because a maŋ ɲaŋ na ka a ke. A si muru naŋ noo le, a ye withdraw ɲiŋ kuwo to, a ye a yitandi ko banku diŋolu maŋ tara faasaaroo la puru n na ɲiŋ joo lafaa ntelu dammaŋolu. Woto joo ɲiŋ be nuŋ daamiŋ, ŋa a tu wo to. Niŋ i ye a tara ko i balanta wo la, moolu siyaata minnu ko hani m be ɲiŋ la joo lafaa la le, wo si a tara itelu ye a yitandi Gambia bee la ko itelu balanta a la le. Bari a daa be fee jee le, woto ali m bee ŋa wo le fo. N ka jee le fo, ala baraka, alitelu dipitewolu minnu fintita ka ɲiŋ kumoo fo, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali la hakili ɲiimaa kaŋ ka finti naŋ ka diyaamu banku diŋolu ye. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali niŋ ali baadiŋ Malam Musa Sidi.